tiprasa bosongni tiprasa kaijak sela tai tiprajak kaijak bwrwirok tabuk bo tongmung hamya tong halok sitra tongmani tabuk bo muthaklaya tabuk bo haikino bising bising chasmai tonglai tongkho eba sikla tonglai tongkho sakni bihigno khibiwoi sakni busaino khibiwoi ang busai bai kaklaijak ang bihig bai kaklaijak hinai tabuk bo tong halok tong sitra tonglaimani thaglaya obo haikino koktuma kaisa kawai pheka chini koktibini koktumao koktuma rongkha khwai champa haw thana bai khobjak binon hajari niranjon parani khoroksa bukhuk Jasmine Deborma buphanimung Nogendra Deborma bukhuk Jasmine Deborma busaino hamya sawoi busai bai ang kaklaijak hinai chela khoroksana porichoy riwoi obo haikino chela bai chasmai tongoi tongmani miya horni jorao chela bini nogo thangoi tongoi chai tongmani jorao amchaini lukuro saimanoi tini phungni jorao o patimung patimani burichu burani khogni kokthaino tongo chanai topsi tokjanai rojong obono ongkha Jasmine Deborma hingke yang busaino kwrwi porichoy riwoi ang randisi ang kaklaijaksi ani busai bai kaklaijak tai kono problem kwrwi hinai ang tau borok kahaman kha hingke kaijaknani eba nukhung khanani hinai ani logi song kwrwi kha hinai no kono problem ungya hinai no obo haike chela khoroksano samani o chelani mungkha Robi Deborma bini kamingkha mayung bekereng obo haike no chasmai chai tongthogoi tongmani jora phiaba yang bota Bipul Deborma hingke yang nukhungni instrument paya scooty khungnui sbaijak kha tai obo haikino sbaijak kha Jasmine Deborma nukhungni TV tai fridge tai suitcase tai obo haikino sbaijak kha bota Bipul Debormani scooty halabo khirajak kha tai khungsa instrument paya obo haikino nokholabo songjak sbai sukuru khai kalangjakmani koktuma tabo buria tongthogoi chasmai chalaikha yang bota hangke scooty sbaijak kha tai obo haikino nukhungni manai nosto khlaijakmani koktuma kawai pheka chini koktibini koktumao obono tui tabo busuk jasti mano busuk manai mano o je nukhungni manai bai thangmai mano no made mano tabo obono nasingui tongo eba naharai tongo thanani thani kono solution da mano hinai nukhungni Bipul Deborma yang bahanjuk Jasmine Deborma hangai to tongthogoi no tongo chelabai yang busaisi kaglaya kho yang busai tong tino kubun chelabai chasmai tong tomani koktuma Jasmine Deborma obo haikino salbun burumno o chelabaino berai tongoro khnai koktuma khapano dawo tai buhuk song jodino bihik busai tongoi bo bihingno busai jodino hamjakliya jodino ang kaklainani hingke koto thangkagai mano bihingno bo jodi busai ang bono hamjakliya ang bobai kaklaisani hingke koto thangai kaglai mano phiaba bihik kathang tongdo tei busai kathang tongdo tei omo haike khoroksa te khoroksa bai chasmai tongoi jodino tongoi tongkha hangke buini mokol buskango lukurongni mokol busang kalai hangke obono majra kotor manjago khapang dahotai bohok song jefuro sikla kathar nuglaiei malaiei hamjaklaiei kaijak phuru luku hodano phunogoi sal talno phunogoi ma babuni yakung tolani hadlei tangei khulumboi obo haikino luku hodano mai khopcha sariwoi porijai potroriwoi kaijagui phailaimani phiaba busa khoroksa khoroknei wngthangmani yagulo hingkano bihik naithokno phano bihik sitra nogo busai naithokno phano busai sitra nogo o jorao tei kubuni borokno mokol thaiman bagino obo haikino nukjago chasmai tonglaimani tong halok deramung sitra jung koktuman bisingtei phunugya hintong phano jung yogliya lukurongni comments tai lukurongni phun khaimani bai jung koktumano ma phunugo tangoi hingke phunugdi hinai jungno ringui na harmani bai jung o koktumano phunugya hintong phano jung ma phunuga khapang dahotai bohok jong tamgoi hingke luku hodao tebo tomung sitra tomung bariwo hinai jung phunugya rok hinai maje maje oram hoyei tonio mohai koktumarokno phiaba
lukurok phonokdi himabai nukungni borok phonokdi himabai jeng ma phonokjago obo haino kaisa koktuma tini serai norokno saikhanane nango khapang taho tai buhuk song paithago bukhuk Jasmi Debormani buta Bipul Deborma bahan jogno chasmai khogoi chari tonungo hwnai bai bohokjakmani koktuma tai o bai bohokjakmani no tabuk sabo swnambui no eba sabo damiri no obono tabuk rutugoi kariui maya takhok Bipul Deborma instrument was sujagia wana jak tabuk nainai di chini koktumin bisingtei o koktuma no video report chini kok TV. Sudah sering bang, kita kira. हाँ जैन सर আমি যে সময় আইছে এই দিন মানে আমরা বাইরে শিলচরে আমরা কাজ করি আচ্ছা তার কথা শেষ করে দে আমরা শিলচরে কাজ করে মানে কাল পরশু দিন আইছি মানে আইতেছে মানে হে চেয়ারম্যান কালকে চেয়ারম্যান আজকে সকাল সময় আই দিছি কি বমি নুকনি রাং mai jo bai de gare pai nang tamung kalai obore ni Ang bindara. bindar apon tamung gothana sagade Ang ablang sai ni ya meja sarsong. Ani usku tu dite tetna bahut khebe ya boro khai. tai Boro hamjala ya tong. Chala ya tong ale ro boro sa oi tong zamani. Ani usku. nang saida manje ni bahan joge Rabi Kumar je kok sai tomaro sai meya nge tini pungon no Rabi Kumar phalma saida man Ni khang. Kai boro sin parang chairman. Untuk kuma pungai kenya am wala ni ka jenai tong hai. tini da Kai kakak na ro ok ro. Mati kai lap ko ni ang saga. Ga apro na boro phai bai ano. No kai ang 먹을 폰 약간 제가 재밌던 거 있어. 나 세만에. 그러니까 안 그래 사분 걱사가 그냥 됐다. 안 러버라고 사고 그 좀래. 뭐 이거 원래 소리 좀이야. 그냥 사. da kon 아니 오스케로 먹을 기회게. 안 비시고 사실 그만이 물 그런 거 봐줘. da disegia mono हाँ जैन सर da sagra de takhok nene behek je te khoro chalabai je tongi manja gumhan tini sagra abon teitamo apa itu tam sanai hasil hingga yang tong hai do ani di sak bai thang hingga yang tong hai beri sawo an yang nangasung hamza hangkai nangan no ma tong bu para bo ha bo para para hangkai tula sibar bina nazari para nene behek songni hingga an mane an baba song ani ma song je samani nang khanai ma tong nai asal sing nang hamza hangke an nokni gulamung ni ma tong apro ni hamza ma busuk am bulina beri sawo gang saga dua kon nona hamza tong nai nang sawo asma tong nai nang hangkai yang phan tong ana এরপরে বুফাতাম হিসা আন বাহাজনো গতে রহলিয়া আইং নক তাংজাক আং জি সাকবাই থাংতামনি আবনো সবাই তুদি ইয়াং নক তাংফাইদি তাক নকেন্দ্র সাউতা জেসমিনি বুফা ngakai abule সম্ভব ya an jaga ani ere ang nok tangmani tam gilang sabai yang tunai ba ngakai ang ya ko tongfa to bobis to sarai to tong na sarai to tong no no ngakai tam sanane bufa tuak nangjak to ang thu tong adi no dei bai satta tarong hanata khoni ngakai tuak nangjak ano sabo mane bahajono kuduta
mesti puna song gakai mana besai besai kak lagi tapi mesti biasa kaji bekai jago hayang go mana lain pun orang kucing lain kirim ke kak sini okok sawta bahasa no mesti jandalia dawalia hai betong tang hanya nih pemungsan ono pai ini na baik tunggu na gari tunggu na rang tunggu buka mana neng bosaka nengi bosaka abo mana obo hayin sana nih kok ya mai foton do cari am seke khasi go buka do ano mai tiga rola tiri do harus wag neng kai kai an no ya an ekta pan cari maya buka baik sawta an no ekdom ba tong nang ka phata tong de an no ko jor theka ngasroi bori ya sap cari ya khap khani ya obo hai ke sawta buka enggak kai suak nengi ya kone dana hari ano mana tan sina nin saw nokhor di ayang go jeni property bane jaga je jaga jumi tomaro bakan rok halsi di ini akaba nengin mungi khaji an bahasono rang puisa kiri yakang rokhoriya abo bosu baloka abo iko ek bosor kase kase endo abo bad diwoi jeng tabung ni salai no tini ni je party mo abo bos kana hingka el pore hingka nya ang mane kun da khaisino horo boto dati jagle hingka kefeng ni farang ni jibu kiribo ang sagra ko khanya bage ang noko thang ma thangka tai honi noja dostan ngone busule sojo khai tong manai ba ang babai wa balaya bu bulaya bos sai tong sito kono no josta angor ko dina nataron hoja tulasi gor gora himi thaka el pore hingka nyo ten dino ka bazar ba tulasi gor ka ang dito agi di dukan di an di gote di ta hingka kai di dukan mala ye beritam sa neng yang kono koy kosok ngade olo mane neng ini sajung yakung bai neng busaboi rang khai gadi mane dihi busabor thanai ba na kangka bayre thani mang tagi tongota hingka bojaya bising ko chalaro bai tongmani kok samani abo tang semi able hingka tag aste aste rong jakha hingka bano sabon nang ব্যবসা বাণিজ্য খাজি desa khadi nang mai khapi phinai hingka ka angi kono ko 1500 pan mangkha mane charani gari bara pocket khoros juta bag boi paini private khoros amo bor hor bonando mane ko rondi nokomuti kering tokha hai bor hingka ka next time tam kha paralo andarani sadi parandaran sadi tong do hingka ka botam sa hangrani sekang ka bo hingka ka ni nong nokara sadi mani etlang thang baji charai nyo hinso hingka ka sadi to chal kho hangrani pore si hingka bokai hangrani puru o je robi be thanani plan bai bo charai nyo an nokor khonani plan ta hingka ang ko charai asuk somoi khatang tomani besam satlanam je tong ba charai nang tlang thaka tlang thangor ka tamong kha boano sawo ang nana sunar awan chuan tunani mane phun switch off ngranai ek duji ni bagai hinso hingka bor thana ba maino ko ja tawar mayang na ko ya takto adi ba hingka ka angwan suka dakon mane bising basangi phanung maya mane tawar mayang mung tongo kok kere charai sorba charai be kok sawa amai sawa ba tagjol ma titing do thing no gok na next saba khati bana ana bo haiwan sumungta hingka ka el kore hingka nyo hangrai puru borok thangai dumburo room bara na kha tong kha cha khang abo saisi maya evident ka mo tak je robini bihi bai bo mane buinthani khus khabar khaite laso hingka ka bang mai kurung kham jano saka manai nemudi punada ga ingang ma bai thaki tamo boroni angka bono sipsiria hingka ka bo sawo ni je puri jes ni bai ani sela robi tong mani je kok salai tong mani nang sai jaman hingka hai bukurun hoje hingka i kok putun lagi beri roh ka no kok samar rokung el pora khaino bonang singkan nin jalan number di abin kok bias khaya prodo jalan number dang jalan sengnai el pora ka jalan no robino phun ka robino singka angga robi sawo angga di dap sil thamo hingka laso saka bono adi nen serai joto kosi di am to rekoting tongan thani ang no dinai do hingka bono saka no nang pulus tabu kiklaya beritlang ya mane beritheno nung jobo sitlang maya haja di ba beritheno to nung jobo sitlang maya mane nung boma haike thangka boma haike mili kha beri ke thanglai abo sadi hingka robi sawo bin menai ikoroni no tapos hingka jarinta bin menai tongo tapos masa tagjes mi masa borok kenai hingka ani logi hingka kai ang bonu tongo jeng cela kenai hingka tabo beri masa teyong ko maha tongo bin menai maha tongo hingka kai el pora ka beri nyang singka celane kok bai beri ni kok kakak pinanya bagita hingka beri nya semua ka beri tam sa bin kakak bai thangon so tak bin kakak hingka kai khoi tu tulas sorkari salogo mung selen bin kakak bai thangon so do el pora ang bono singka kakak norok dumburo thango mane bufuru thalai hingga challenge hawano hai jamai jeng dumbur theble hingna muni saharo hiboro ang thangba na el pora khani teha jasmino singka hai kakabai thangun sawo kakaba sabla sa thas thaya na neng robi be thela thike sala aproko beri sawo hai gari rija bodat lang maya ba beri sakata gai sapsaw thangla gai jeng beri rok tinyo na kongo jala kenai gai beri ke thokala hansung mane nong bobai si thango ba mata beri ke thoka na thu thuya phapai ka gai beri ke sawo thuya thangenya phaipai ka gai jala ka sasoka beri thu jalan chala thu gai bongo kok yang position miliri nai kata khapia je chala kok samani beri samani el pore bumana sangka buma tam ni sa buma sawo bin toy sunaro se hangranya awan tuna thango sika bong tinta no kok alka
buma sasoka bin toy masor be kajago khoyo bara tongta aro wase awan tonani thango basi kon so ano to basi kon nong ta Jasmine bumata hingga ka el pore angte he salano sungka nang beti kem ko thik sadi nong kok to khas khapia hingga afur ko robi sawo angka tak sana na to sasinai hingga nin buri be hingga ka ang khoyo mane buri hingga nin buri hingga tongta bui tongo hingga halu rangbai phalun so hingga ka bobai tong thani ang sungka nang tangi hayo hingga bo sapu buri sa hingga Jasmine robino mana angan saya bekak laja ane rang puisi skorni guni siang obah ingu enggak kau robi saka pokono neng jenang mani khoros ang sarok nai mana nono calok tong nai kya neng tei bui beta tong sidi neng bani kajak sina neng ang maing mano enggak mano hangare puro pun pairi ka ne robi ko sida pun pairi go ang no pun pairi ka na enggak pun go pai ini ang singka dumburo thamburo aing go jagan mukok ka de ko tong to a jaga pairi go enggak ka berinya suma ka beritam ni sa ang berinya saka neng bui pun pairi mani tak to beri to sai to ang sai pun pairi mana awak kilo mana optum kilo rohani jamla mane buung ko no kota sundi engkai jeri nai borok sipun saya nang sanai sabon ni sungano engkai ang bai to bokunu singna seri ka bayako ang ko sanan kopi botong lena bu sayang ita engkai aro si ulta beri sawo nang sanai sabo nang yang pun kire engkai ang berinya barbar saka nang ang bai singna serpan diwe para eka bosi pana salai bat thanapan thangai kasim nimang sakanya ne kapi nai jana kapia engkai beri sawo nang yakuno onyo beri na oi nang kajak paji nang ano ni ningano ba tawan sude imang tanung ti hinso na nini rang tongo na gari tongo jaga jumi tongo nok simisi dehar simisi aba hai sawta bre mane bonango rang gari tai chamung kaham dunia rang tokhai je kono mano hinso ang bono sungka pa rang bai mano ning tong thanai ngen rang sa hamsa rang tokha tang wana pa nung bo rang khaini di rang tokha nung mo tep mana nung bri na chokan thika na chokman nai tep kaham manai okok sawta bre gai tini hingga ora phaimani hingga ta je bayano pun robini bihikta oje an beri betong nasi mana yang orang meli pun ada engkau ini saka engkau ayang orang ton lagi apa hai gradi engkau contoh ini orang nak kuno punani je nok sebaiknya ni orang pernah disebut kuno ati walanya pelanya pai itu jalan beri tik tik datang kong yang kaba sirom ton ikan sama nih pak hai deh pak engkau kasih yang pai kan jokon afro nuk pai kan tak beri ni peta bibul el pore beri ni bin basui tansirani el pore Jasmine bin ma jonarani engkau nokendro borong jatuh sih ya kau hati hati jak mana kasian borong thani boting ya kaba dafana tongnai sabulpan tongnai abah itu yo engkau ang pai buru engkau kai beta anandu kamatro sih id bay diribu mana ogre bota engkau asung sakting thakan engkau ang nijibo tonton nai hai pan ang bono kun tas kaya asung engkau tahu pai thako tamong na nimang sa non mo boba heng nai memang sa to tam sarani abah hai je dunia mar beringo angkau hamza ko thik no thiasa ne bagai nai engkau hai pono botinin dino anak khogi si ang bai khapina nai abah hai ka sala sobai thui tongmano bobi shoto bana bathar sipuru obon dik sap na hanai ba obo jodi dik na hanai tongka ang bobai khapinai jodi dik na hanai gering kang bobai kuno dino songta khaya